Nyabuto Tora ni mzaliwa wa Kitutu Masaba, eneo la Manga Ward, na pia nawania kiti ya MCA ya Manga Ward kupitia chama ya Jubilee. Tumeenda pale Kerenyo leo, tulikuwa na mkutano mkubwa ambaye mzee wetu Matiang'i alikuwa anaitinishwa rasmi kama msemaji wa Omogusii, na pale tumeshuhudia amani imekuwa. Kwa hivyo tunahimiza watu wote katika eneo la Gusii tuweke amani. Yeyote anakuja kutafuta kura katika region ya Gusii tumkaribishe, maanake sisi tunataka amani na amani hiyo idumu, ili kijana wetu akitoka kuenda nje kutafuta kura, pia hiyo amani ionekane katika Kenya mzima. Na condemn hayo maneno kabisa, kwa sababu hii mkutano ya Kisii ilikuwa ya amani, na wale wote ambayo wameorganize those ones tunawaambia ya kwamba that's not the way to go. Tafadhali wacha kila mtu akikuja kufanya mkutano katika eneo la Kisii kushuhudiwe na amani ya kudumu. Ninguru kwa Joshua Nyabuto Tora, chairman ya Jubilee Party Kitutu Masaba constituency. Jomo, shika hiyo. Naende noyomo obo okobori ekero kia obo MCA kia Manga Ward. Igo nigo nare kobasaba abagusii. Buna rero twagenda ase ekerenyo gokoba omwana oito Fred Okengo Matiang'i. Tiga twensi tobwaterane abagusii ase twaika. Ujumbe yane nogotebia abagusii bonsi pi ba Kitutu Masaba, Nyamira yonsi pi, tiga tobwate Fred Okengo Matiang'i, egekogera ebisaku binde biamoitabire. Naende mwaroche egasi akorete ekero arenge eserikari ya Uhuru Kenyatta, he performed exemplary. Igo nomonto obere tested naende obere proven that will take Kenya to the next level. Amaene ekero twarenge omokutano aria ekerenyo, ebiongozi biria biacha korora amaene ng'a omwana oito Matiang'i ntomoete isiko, buna omosike Eric Chi, nigo tokomoakera ng'a mbuya mono naende nigo tokobatebia, ekero bakogenda aria United Opposition, nigo tokobasaba baconsider omwana oito Fred Matiang'i egekogera obeire ekesambe ekiya ase enche ase yaito ya Kenya, naende na omonto obweruete gokora egasi kegima, igo tokobasaba gaki momobwate si ase eticket eria mogochia korwa ya United Opposition, abe considered naende nere toroche omomura obwate eriso, orabase korusia omomura oria ororo William Ruto. Aye buna omorai, kwagokane abagaaka buna bakora egesaku eke. Ah, abagaaka bakora egento ekiya, omanyete konya ntobwate chitangu-tangu gose ang'ani ng'a omosemaji oito bw'abagusii, lakini rero mwe mwerorere abanto bonsi gusii engima, msemaji bwa abagusii na omogaka Fred Okengo Matiang'i. Tunashukuru wale wazee yale wamefanya na sasa tumetuma Fred Matiang'i aende mbele, aende kutafuta kiti. Mbuya mono omorari ase ribaga ase amarieta ngorokwa Peter Omwansa, aspiring MCA bwodi amagombo. Nigo twagenda ekenye ekerenyo bono mambia twachia ko koa omwana oito support ekiagera nkomoa bare eticket ya okorigia obopresident bwa Kenya. Omokutano bwa ekerenyo iga orenge peaceful otabwati mang'ana ande onsi, lakini rende twaigure korwa bosongo buna chisegi chiarwa ne chimbe, eki nakio egento totageti. Nonye William Ruto bono iga ase gocha gusii, togotiga abanto baria bagosupport William Ruto anyore freedom yaye, ekiagera kera omonto abwate freedom yo tobwate freedom of expression na freedom of movement ande onsi ase okogenda. Igo tiga bae onde bwensi okorigia ekerogo bamoe ribaga egere arie ekerogo na na amani.